täna tahan ma teile rääkida ühest lihtsast asjast, kuidas me saaksime muuta hetkega enda ja kellegi teise elu paremaks. Tegelikult mul oli algselt plaan rääkida täna hirmust. Selline kole teema, eks. Aga kuna ma käisin ilusal pikal päiksepaistelisel jalutuskäigul ja kuulasin selle ajal ühte podcasti, mis mind väga inspireeris sellest teemast rääkimast ja ühtlasi pani mõtisklema selle üle, mis ma tegelikult olen mõelnud ja tajunud nagu üsna teravalt siin Eestis olles. Ja nimelt, täna me räägime naeratamisest. Ehk siis olles reisinud maailmas päris palju, ligi 50 erineval maal ja elanud paljudel eri maadel, siis Eesti eristub väga teravalt ühe asja poolest. Ja kuigi natukene nagu läheb see kõik aastatega võib-olla paremaks, siis ikkagi täna täiesti testisin selle sama jalutuskäigu ajal ja naeratasin laialt kõigile vastutulijatele vastu ja püüdsin neile nagu otsa vaadata. Et siis, mis tihtipeale mujal toimub selle peale, on see, et inimene nagu püüab su pilgu kinni ja naeratab vastu. Ja see on olenemata soost, vanusest, ükskõik, et sa nagu teadvustad inimest, et sa kõnnid tänaval, kus ei ole palju rahvast, ei ole trügimist, eks ole, et sa lihtsalt ei näe või et sa kõnnid ja keegi kõnnib sulle vastu ja te korraks kohtute, teie pilk hetkeks kohtub ja te naeratate. Hästi ilus, hästi ilus. Sina kingid naeratuse, teine kingib sulle naeratuse vastu. Suurepärane. Ja selle hetkega toimubki see maagia, kui teie mõlema elu läheb tegelikult paremaks. Naeratamine muudab su elu paremaks. Naeratamine number 1 muudab sind ilusamaks. Number 2 naeratamine muudab sind nooremaks. Sa paistad palju noorem välja, kui sa naeratad. Number 3 naeratamine alandab sinu vererõhku, vähendab sinu valu. Naermine samamoodi, eks naermine ja naeratamine tõstab heaoluhormoone, endorfiinide taset sinu kehas. Et isegi kui sul on selline tunne, et su elu on üks hädaorgia, mida ma siin ikka naeratan, siis tegelikult ikka on midagi, mis võiks panna sind just siis naeratama. Et see on lihtsalt harjumus. Siis kusjuures Eesti on ka ainus maa, kus mulle on öeldud, et mida sa siin naeratad. Jah, nii on. Et millegipärast eestlased võtavad väga tõsiselt seda vanasõna, et kes pärast naerab paremini. Ma ütlen teile, see ei ole õige. See ei ole õige. Palun ärge võtke seda oma elu motoks. Et see on väga kibestunud ütlemine. Et naer ja naeratus teeb alati su päeva paremaks ja su elu paremaks. Ja selline täiesti võõra inimese teadvustamine, ka see hetk, kui teie pilgud kohtuvad ja et sa naeratad, see on imeilus. Et ei tasu pöörata oma pilku ära. Ja ei tasu arvata, et ta naeratab sellepärast, et sul on midagi viga. Ei ole. Naeratada võib niisama ilma midagi tahtmata, ilma midagi ootamata. Ja hästi tore on, kui naeratatakse vastu. Ja siis mõned inimesed veel, kes on tähtsad. No, nad on direktorid kuskil ja tähtsad äriinimesed. Ja siis nad manavad enda näole selle kange maski, sest naeratamine, see ei ole nagu, sa ei ole tõsiselt võetav, kui sa naeratad. Ka see on vale. Et tegelikult naeratus loobki sildu, loob ühendusi inimestega. Ja mida rohkem sa naeratad, seda lihtsam on sul saavutada ka side teise inimesega.
et mõtle selle peale. Ja kui sa oled üks nendest inimestest, kes ei naerata, kes ei oska naeratada, või on enamaks ajast hästi tõsine, siis ma kutsun sind üles väikest harjutust tegema. Et pane endale meeldetuletus. Näiteks sa võid panna peegli külge, vannitoa peegli külge, naerata ja iga kord, kui sa lähed sinna vannituppa oma peegli ette, siis sa naeratad. Samamoodi võid sa panna sildikese oma arvuti külge, mis ütleb naerata. Ja püüa niimoodi harjutada ennast naeratama. Ja järgmine kord, kui sa lähed jalutama, siis vaata nendele inimeste poole, kes sulle vastu tulevad. Märka neid ja naerata. Ja ütleme nii, et muidu ütleks naerata poemüüjale, aga tänapäeval on meil maskid ees, aga tänaval neid õnneks ei ole, nii et naerata. Naer muudab su elu palju paremaks. Palju naeratusi teile soovin.